Nazi communications are out. Keeps them separated from reinforcements. There's more where that came from. Você pegue, entendeu? Tá, seu telefone tá bem ruim, hein? Você pegou, filha da puta. Ah, meu irmão. Ele veio rápido demais, cara. Ele não. Time to move. Thank you.
Nice work. You know where that came from. You gave it your best shot. Enemy there. Do you see? Ah, good. You're okay. Come on, huh?